Bonsoir chers élèves. Alors dans cette vidéo, nous allons voir un exemple d'épreuve de français que vous pouvez avoir à l'examen régional. Donc là, il s'agit d'un texte qui est tiré de l'une des œuvres que vous avez au programme. Et nous allons voir bien sûr de quelle œuvre il s'agit. Et on va essayer de répondre ensemble aux questions. Alors le texte est le suivant. Je m'approchai de mon père, il se débarrassa des deux poulets. Il les posa à même le sol. Ils avaient les pattes liées par un brin de palmier. Ils se mirent à battre des ailes, à pousser des gloussements de terreur. Donc, qu'il y a un narrateur qui est en train de raconter. Il nous dit le narrateur s'approche. Le père ديالو حط داك الدجاج اللي كان هز معاه حطهم للارض. وكان عندهم رجليهم مربوطين بواحد الطريف ديال الوراق ديال الشجر ديال البالميي ديال النخيل. ils se mirent à battre des ailes. donc كيضربوا بالجناح ديالهم وكيغوتوا لان هذوك الدجاج بيان سور خاف. بيان سور هنا ملي كنربطوا الدجاج ولا كنشدوه هكا كنخبطوه من رجليه راه كيبدا يغوت بدا يضرب جناحو وكيبدا يغوت. Mon père m'intimidait. Je le trouvais changé. Son visage avait pris une couleur terre cuite qui me déconcertait. Donc on a le narrateur. Il a été intimidé. كان عنده داك لو سونتيمون دانكيتود وما قدرش يقرب لو بير ديالو بقى غير كيشوف فيه هكا من بعيد جاه بحال شي غريب لان شحال هادي ما تفرقش مع باه وملي تفرق معاه بعد واحد المده. بيان سور هنا لو ناراتور كان عنده داك لو سونتيمون دانكيتود لو سونتيمون دو بور اوسي. علاش؟ لان تلاحظ ان الاب ديالو تبدل عليه جا بحال شي غريب بقى غير كيشوف فيه من بعيد. Son visage avait pris une couleur terre cuite qui me déconcertait. سجلبة sentait la terre, la sueur et le crottin. لاحظ ان اللون ديال الاب ديالو تبدل جا بحال شي واحد براني. جلابه ديالو فيها الريحه ديال الارض فيها الريحه ديال العرق فيها الريحه ديال البهايم ديال العروبيه دونك لان دو بير راجع من العروبيه. Lorsqu'il passa ses mains sous mes aisselles et me souleva à la hauteur de son turban, je repris entièrement confiance et j'éclatai de rire. donc هنا الاب ديالو ملي حط داكشي كامل اللي كان هز معاه وهز الولد ديالو هكا بقى يلعب معاه عاد الولد بدا il reprend confiance en lui رجعت ليه الثقه في نفسه بدا كيضحك ايتترا فرحان بالعوده ديال الاب ديالو. دونك هنا ملي كنقراو هاد لو ديبي ديال لو تكست ديجا كيجيو عندنا des idées qui peuvent être des réponses aux questions qu'on peut avoir par la suite. مثلا هنا راه on comprend qu'il s'agit de l'œuvre d'Ahmed Safraoui La boîte à merveilles. donc هنايا عندنا ديجا لي ريبونس في الراس ديالنا لان منتظرين اننا يكون عندنا هاد الاسئله من بعد في لو تكست. في لا ميزون سيتوياسيون لا ميم شوز. هنا ملي كنقرا لو ديبي ملي كنكون نقرا النص وخصني نقراه افيك كونسونطراسيون ديجا كنبدا نفكر في لي ريبونس. يعني ملي كنقرا كنفهم ان شنو هما الاحداث اللي سبقت. مثلا هنايا عندنا لو روتور دو بير يعني كنفهم ان لو بير a été obligé de quitter sa famille pour travailler dans les environs de la ville de Fès. Pourquoi? Parce qu'il a perdu tout son argent, bien son capital au souk des bijoux. Donc هادو هما الاحداث اللي ممكن ندير في هاد لا ميزون سيتوياسيون وهي سؤال منتظر par la suite. علاش؟ لان هادو هما الاسئله كيعطوكم souvent à l'examen régional. Donc ma mère sortit de sa torpeur. Elle rit comme une petite fille, s'empara des poulets pour les emporter à la cuisine, revint aider mon père à vider son capuchon qui contenait des œufs, sortit d'un sac de doum un pot de beurre, une bouteille d'huile, un paquet d'olives, un morceau de galette paysanne en grosse semoule. Donc حتى الام ديالو كانت فرحانه بالعوده ديال راجلها كانت كتصرف بحال شي بنيته صغيره فرحانه ايتترا. دونك خدات دوك الدجاج داتو لا كويزين جات تتعاون الاب ديالو باش يخوي القب ديالو من داك البيض اللي كان هاز وداك لو ساك ديال الدوم داك الساك ديال الدوم حيد منه داك لو بو دو بور داك الغراف اللي فيه الزبده وواحد القرعه ديال الزيت والزيتون اللي جاب معاه واحد الطرف ديال الحرشه اللي هز معاه. prise d'une fièvre d'activité elle rangeait nos richesses soufflait sur le feu allait venait d'un pas pressé sans arrêter de parler de poser de questions de me gourmander gentiment. donc هنا كنلاحظ داك لو فا اي فيان ديال لا مير ايتترا كيبين لنا انها حتى هي كانت سعيده بالعوده ديال راجلها. بيان سور كانت كتحرك بواحد الطريقه محمومه. دايوغ يدي سي اون فييفر داكتيفيتي. علاش؟ لان باش يبين لنا ان الام ديالو حتى هي كانت بحال شي بنيته صغيره فرحانه بالعوده ديال راجلها سورتو انها ما متعوداش انه يبعد عليهم ايتترا. دونك installé sur les genoux de mon père je racontais les événements qui avaient meublé notre vie pendant son absence. دونك من بعد الاب ديالو غادي يهزو فوق ركابي وغيبقى يهضر معاه يبقى يسولو شنو درتي ايتترا. الولد هنايا كيقول لينا بديت كنعاود ليه كاع دوك الاحداث اللي عشنا
في ديك الظرف اللي كان مسافر فيه. Je l'ai raconté à ma façon sans ordre, sans cette obéissance aveugle à la stricte vérité des faits qui rend les détails des grandes personnes dépourvus de saveur et de poésie. Donc هنا كيقول لنا انني بديت كنعاود ليه دوك الاحداث اللي عشناهم sans obéissance aveugle à la stricte vérité، يعني ما يحترمش التسلسل ديال الاحداث، كيعاودهم هكا اون ديزورد، كينقصدوا من موضوع لموضوع واحد اخر، بارفوا كيبدا كاع يخترع شي حوايج من عنده، كيبدل جو ديفورمي الديتاي، يعني كنغير من دوك التفاصيل اللي كنحكي، كيعاودهم بالطريقه ديالو. بيان سور يفو با اوبليي كي ساجي دان انفون دو 6 ans كي راكونت. دونك هنا بيان سور الدراري اون جينيرال ملي كيعاودوا بواحد لونتوزيازم، بواحد الفرحه، واحد لا جوا ايتترا، سورتو ملي كيغيب عليهم الاب ديالهم واحد المده طويله. Donc les voisines faisaient à haute voix des vœux pour que notre bonheur soit durable et notre santé prospère. Donc on a même les voisines, ils partagent avec les moments de bonheur. وهنا bien sûr عندنا داك لو تيم دو سوليداريتي، يعني حتى الجيران ملي كيبداو يقول لك على سلامة راجلك، الحمد لله اللي رجع بسلامه ايتترا ايتترا، هذا كيبين لينا داك لا سوليداريتي اللي كاينه بين لي جون. وهذا سي ان تيم كي تري بريزون دون لوفر داحمد الصفريوي دايوغ افيك دوطخ تيم. حنا ديجا شفنا في لي برودكسيون كريت اللي درت لكم في فيديوهات سابقه، مثلا رجعتوا لدوك لي بلان ارغومونطاتيف، غتلقاو عندكم تما واحد 2 ولا 3 برودكسيون écrites اللي كي peuvent servir d'exemple ou bien de modèles sur lesquels vous pouvez vous baser pour faire vos productions écrites par la suite. دونك هنا لي كيسيون اللي ممكن يطرحوا عليكم في هذا النوع ديال لي تيكست. دونك بيان سور هذيك لا فيش تكنيك اللي يقدروا يعطيوها لكم سو فورم دو تابلو ou bien sous forme de question. Donc de quelle œuvre littéraire est extrait ce passage. Bien sûr ملي كنقراو النص كنفهموا l'œuvre اللي خدينا منها النص. هنا il s'agit de la boîte à merveilles. Qui est l'auteur de cette œuvre? C'est Ahmed Sfraoui. À quel type de littérature appartient l'œuvre? C'est la littérature maghrébine d'expression française. Quel est le genre de l'œuvre? C'est un roman autobiographique. Donc هنايا هذيك لا كيستيون ديال لا فيش تكنيك ممكن يعطيوها لكم سو فورم دو تابلو ولا يعطيوها لكم بهذه الطريقه هذه. دونك هنايا جي اسيي دو ريبوندر، حتى الا لاحظتوا حتى في لي ريبونس اي سون تري كورت، يعني ما كنديرش دي فراز ولكن كنمشي ديريكتومون لا ريبونس. هذه هي الطريقه اللي تحاولوا تجاوبوا بها في الامتحان الجهوي. علاش؟ باش ما تضيعوش الوقت، لان بارفو ملي كنبغيو نعاودوا من الاول لا فراز ونبداو نديروا كنطولوا فيها ايتترا. مثلا à quel type de littérature appartient l'œuvre. On peut مثلا تقدروا تقولوا la littérature à laquelle appartient l'œuvre c'est la littérature maghrébine d'expression. محتاجين تكتبوا هادشي كامل، c'est-à-dire il faut aller droit au but، نجاوب ديريكتومون لا ريبون لا كيسيون باش نربح الوقت. علاش؟ لان ما نساوش ان عندكم غير ساعتين في الامتحان الجهوي، وبيان سور في لي بروف دو فرونسي اللي غادي تقسموها بين لو تكست لا كومبريونسيون مع لا برودكسيون اكريت. دونك باش ما اختصرتش، باش ما ربحت الوقت اكثر. Puis عندكم la deuxième question, هي ديك la question ديال la mise en situation. Situez ce passage dans l'œuvre dont il est extrait. Donc le père du narrateur Moulay al-Islam était obligé de quitter sa famille pour travailler aux environs de Fès après avoir perdu son capital au souk des bijoux. Dans ce passage on assiste à son retour. Donc هنايا في la mise en situation كما قلت لكم في الاول، ما تحاولوش تدخلوا كاع الاحداث اللي سبقت النص، لان ما يمكنش نهضروا على لي ديتاي كاملين، ولكن دائما خصكم تمشيو دغوا او بوت، بمعنى تمشيو للاحداث اللي عندها علاقه مباشره بالنص. مثلا هنايا اون اسيست او روتور دو بير، بمعنى غادي نذكروا بالاحداث اللي سبقات. علاش لو بير سافر، فين كان، شنو كان كيدير. وهنايا عندكم لو روتور، شنو هي لي سيركونستانس اللي خلاتو يمشي بعد على عائلته ويمشي ويبعد على لونفون ديالو. دونك هما الاحداث اللي خصكم تقولوا. هنا قلنا لو بير دو ناراتور مولاي عبد السلام était obligé de quitter sa famille pour travailler aux environs de Fès après avoir perdu son capital au souk des bijoux. Voilà هادو هما الاحداث اللي خصنا نذكروهم. Dans ce passage on assiste à son retour. Et point final. يعني il faut toujours avoir ou bien faire des réponses qui sont ciblées et courtes, mais يكونش beaucoup de détails وتكون la réponse ciblée، يعني تمشي droit au but. D'où venait le père du narrateur? Il venait des environs de Fès. منين جا الاب؟ جا من la ville de Fès. Bien sûr هذه ce sont des épreuves ou bien des exemples d'épreuves surtout qui sont destinés aux élèves en difficulté. donc هنا كنحاول نمزج لكم بالعربيه والفرنسيه. علاش؟ لان كاين التلاميذ اللي كيبغيو اننا نشرحوا لهم بالطريقه هذه باش يفهموا مزيان ويستوعبوا مزيان الاشياء، وبيان سور كنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله في الامتحان. donc il a quitté sa famille pour travailler ou bien pour aller travailler. Quels sont les changements qu'a connu le père après son retour؟ شنو هما التغييرات اللي طرأوا على الاب ملي رجع؟ دونك هنايا ديال سي اون ريبونس ملي كنقرا النص وكنفهمو، يعني لا ريبونس elle vient d'elle-même. دونك هنايا لونفون في الاول قال لنا انه شاف ان لو فيزاج دو سون بير a complètement changé. دونك هنا عندكم دي phrases qui le montrent. Son visage avait pris une couleur terre cuite.
sa جلابة sentait la terre la sueur et le crottin. donc هادوما الأجوبة اللي ممكن ديروا في هذا السؤال هذا اللي خديناهم من النص. comment le narrateur racontait-il les événements à son père. هنا كيقولوا لكم كيفاش الولد كان كيعاود ولا كيحكي للأب ديالو الأحداث اللي عاشهم pendant son absence. donc il racontait les événements à sa façon sans ordre. il sautait d'une scène à une autre, déformait des détails et en inventait d'autres. هادشي اللي قال لنا لو ناراتور في النص. قال لنا بديت كنعاود للاب ديالي الاحداث اللي عشناهم بلا ترتيب، وليت كنرقز من اون سين من حدث لواحد اخر، كنبدل كنغير بارفو الاحداث ولا كنختار شي دي زيستوار من عندي وكنزيدهم في الاحداث زعما كوم كوا راه وقعوا. bien sûr هادي سي ان enfant qui raconte donc bien sûr automatiquement il va inventer ou bien il va raconter à sa façon les choses. quel sentiment éprouve le narrateur et sa mère après le retour du père. دونك هنايا محتاجينش كاع نقراو النص باش نجاوبوا لهاد النوع ديال الاسئله هادي. دونك ملي كيقول لكم après le retour d'un père après une longue absence شنو هو الاحساس اللي كيكون ولا شنو كيحسوا ولادو ولا لا فامي ديالو. bien sûr c'est le bonheur et la joie. relever du texte une phrase qui le montre. هنا كيقول لكم خرجوا لي من النص une phrase qui le montre. هنا عندكم un exemple je repris confiance et j'éclatais de rire. donc هنايا عندنا واحد l'exemple qui répond à la question. bien sûr vous pouvez trouver d'autres phrases. là vous avez juste un exemple et bien sûr qui répond à la question. donc de quelle figure de style s'agit-il dans les phrases suivantes. هنا عندكم دو phrases كيقول لكم شنو هما les figures de style اللي عندنا فيهم. ma mère prise d'une fièvre d'activité et rangeait nos richesses. donc هنايا ملي جا الراجل bien sûr بدات كتحرك بزاف، كانت في واحد الحركيه محمومه. دونك بحال فيها السخانه. bien sûr هنايا ماشي السخانه داك لو سونس بروبر دو مو، ولكن هنا عندنا استعاره. donc c'est une métaphore une fièvre d'activité tellement elle bougeait tellement elle était enthousiaste tellement elle était heureuse. donc هنايا عندنا une métaphore. la même chose هنايا il rangeait nos richesses. هنا bien sûr les richesses كيقصد بهم دوك les provisions اللي جاب معاه الاب ديالو، داك الزبده وداك الزيتون etc. pour lui ce sont des richesses. علاش؟ لان ils ont vécu des moments très difficiles après l'absence de son père. عندكم une deuxième phrase elle sortit d'un sac de doux. c'est la mère, un pot de beurre, une bouteille d'huile, un paquet d'olives, un morceau de galette paysanne en grosse semoule. هنا عندنا l'énumération. c'est une autre figure de style. donc هنايا بالنسبه لي figure de style بالنسبه للكلام اللي مازال ما مستوعبينش لا ديفيرونس ديال هاد لي فيغور دو ستيل راه يقدروا دائما يرجعوا لداك الدرس اللي درت لكم ما غاديش بيان سور نعاودوا هادشي كامل هنايا، ولكن تقدروا دائما ترجعوا لديك لا فيديو على لي فيغور دو ستيل راه خدمناهم في اونتيغون، خدمناهم في كلكو تيكست ديال لا بواط ا ميرفي. دونك ما عليكم الا ترجعوا دوك الفيديوهات باش تستوعبوا مزيان الاشياء وتعرفوا شنو هو الفرق بيناتهم. هنا عندنا une neuvième question dans laquelle on vous demande de relever du premier paragraphe les indices de l'énonciateur. donc في l'énonciation خدمنا واحد الفيديو على l'énonciation ou bien sûr quand on dit un énonciateur c'est-à-dire celui qui émet ou bien celui qui produit un énoncé. شنو كيطلبوا منا هنايا؟ اننا نخرجوا كاع لي مارك وبين ديك العلامات اللي كتبين qu'il y a quelqu'un qui parle dans le texte, quelqu'un qui produit un énoncé. هنا عندكم les moyens qui sont utilisés. هنا غادي نرجعوا لو premier paragraphe ونقدروا نخرجوهم جميع من هذا لو premier paragraphe puisqu'on le demande. donc هنا عندنا par exemple il dit je m'approchais de mon père, il se débarrassait des 2 poulets. donc déjà pour la première phrase vous avez 3 indices. je c'est le narrateur qui parle donc c'est l'énonciateur. on dit que mon père je m'approchais donc on a un et de mon père عندكم le pronom possessif. donc là عندكم des moyens qui montrent qu'il y a implication ou bien qu'il y a un énonciateur qui est en train de parler. donc là عندكم les moyens qu'on a relevés à partir de ce paragraphe là. هما خديناهم عندكم في la réponse. عندنا bien sûr le je, عندنا me, mon, me, j'ai et mes. donc هنا هادو هما les moyens. bien sûr ما كيقول لكم parfois il faut juste 2 ou bien 3 mots. إلا قال لكم مثلا بحال هذا السؤال هذا relevé du premier paragraphe ou bien du deuxième paragraphe les indices de l'énonciateur غتحاولوا تقراو بشويه bien sûr le paragraphe وتقلبوا هذوك les moyens وتكتبوهم tout simplement. puis عندكم la dernière question qui a un rapport avec le point de vue ديال l'élève. مثلا كيقول لكم هذيك c'est la question qui fait réagir l'élève. كيقول لكم مثلا d'après votre compréhension ou bien d'après votre connaissance de l'œuvre montrez le rôle et la place du père dans la famille. donc هنا bien sûr كل واحد فيكم غادي يجاوب بالطريقه ديالو لان كل واحد فيكم يعبر عن الراي ديالو في هذه المساله. donc là عندكم un exemple de réponse. le père est l'un des piliers les plus importants dans la famille. il protège ses enfants et veille à la sécurité et au confort de son foyer. هنا عندكم un exemple de réponse. donc شنو كيقول لكم في هذا السؤال؟ كيقول لكم من خلال الفهم ديالكم ديال هذا التكست ديال هذا النص بينوا لنا الاهميه ديال الاب ولا الدور ديال الاب والمكانه ديالو في العائله.
دونك هنايا قلنا لو بير اي لان دي بيليي لي بلوز امبورطون دون لا فامي. قلنا ان الاب كيتعتبر واحد الركيزه من الركائز الاساسيه ديال العائله. علاش؟ لان il protège ses enfants et veille à la sécurité et au confort de son foyer. لانه هو اللي كي يحافظ على العائله ديالو، هو اللي كيصالح على لا سيكوريتي، على لا بي ديال العائله ديالو. هو اللي كيحافظ وكيحمي العائله ديالو وكيحاول يعيشهم في واحد الجو مزيان etc. Donc là, c'est un exemple, j'ai mis des points de suspension, c'est-à-dire chaque élève peut répondre à sa façon à cette question-là. Et bien sûr, là, on a juste un exemple de réponse. Donc voilà pour cette vidéo. Donc comme vous pouvez le remarquer, la maquinage c'est حاجة صعيبة، ولكن il suffit de bien comprendre le texte pour bien répondre aux questions, parce que si vous comprenez bien le texte, les réponses viendront d'elles-mêmes. Alors, en attendant la nouvelle vidéo, je vous souhaite une bonne chance et à très bientôt.